So yun mga kaibigan, okay na. Natapos ko na yung Mio i125. Yan, okay na siya. Yan. Okay na siya mga kaibigan, oh. Meron na rin siyang passing light. Yun. Meron din siyang high and low sa mini driving. Good evening mga kaibigan, welcome sa Bobworks Garage. Yun, magsi-CVT cleaning tayo ngayon ng M3 Mio i125. Ayan, mag CVT cleaning tayo, palit ng belt, mga bola, drive, slider face, saka change oil na rin. Ayan, yung mga parts na siya, puro genuine parts ang binili niya, no? Ayan, kasi ibabiyahe niya sa Pawing Bicol. Ayan, abangan nyo. Linisan natin yung panggilid niya para swabe ang biyahe, kasi medyo malayo pang biyahe niya. So yun, abangan natin. Okay, napakadumi na nga mga kaibigan. Ayan, oh. Napakadumi na ng kanyang panggilid. Yan, lilinisin natin para swabe na ulit. Yan, lilinisin natin gamit ang Kobe. Yan, baka naman Kobe. Yan. So abangan nyo mamaya before and after, no? Grabe na kadumi. Okay mga kaibigan, yun, oh, napaka itim na nga. Yan, grabe na ka-itim, oh. Yun. Yun, lilinisin natin ang Kobe. Yan. Yan, grabe na ka-itim. Super dumi na ng kanyang panggilid, no? Yan, no? Yan. Tara at linisan natin. So yun, okay na mga kaibigan, no? Bago na ang ano niya, slider, bago na rin ang mga bola niya. Ito yung pinagpalitan natin, yung luma niya. Ayan, ito yung lumang slider niya. Ayan, ayun, bago na. Okay, malinis na, oh. Malinis na siya. Okay. Ito yung belt, yung luma niya, ito yung bago niya. Ayan. Okay mga kaibigan, pakining na ulit. Ayan. Kanya natin ilaw kasi medyo madilim. Yun, matining na ulit yung kanyang ikot ng belt, saka yung torque. Okay mga kaibigan, i-drain naman natin yung oil. Ayan. Okay. May nangangaroling dito sa amin. Sobrang itim na ng kanyang oil. Wait lang, do. Ilan kayo? Tatlo po. Wait lang. Ayaw na. Ayan. Para maganda ang kondisyon ng motor. Kasi malayo-layo pa ang biyahe niya, kaya nagpa-schedule siya sa akin ngayon kahit gabi. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's
today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds.